As the most prominent woman in Cambodia's political opposition, Mu Sakua's journey has taken her to remote villages, areas infested with malaria, and rice fields still strewn with landmines. Politics is about the people, she says, and during her quest to connect with the people of Cambodia, she has been bullied, arrested, imprisoned, and personally sued by the country's prime minister. She has been nominated for the Nobel Peace Prize and called brave, eloquent, and defiant in a country where government critics have been detained, jailed, and sometimes killed for speaking out. In 1972, Sakua left her native Cambodia, a country that for years had been racked by war and genocide. She first moved to Paris and then joined her brother here in San Francisco. When I hit San Francisco, I knew that this was my city, she said. I began to shine. I let my hair grow. I looked like a hippie. For someone with a rebellious streak, arriving at the Golden Gate must have felt like a breath of fresh air. She thrived in San Francisco, stimulated by the city's tolerance, diversity, and activism. She learned English, she said, by listening to the Beatles. She enrolled at San Francisco State as a psychology major and earned her bachelor's degree in 1979. But while she was in San Francisco sowing the seeds for a life of political activism, events back home took a devastating turn. In 1975, the Khmer Rouge seized power in Cambodia and brought with it an unforgiving campaign of brutality, starvation, and mass killing that would eventually claim nearly 2 million lives, or a quarter of the population. After 4 devastating years in power, the Khmer Rouge finally fell in 1979, leaving Cambodia crippled and traumatized. In response, she traveled to Thailand to assist Cambodian refugees across the border. Sakua became an advocate for human rights and devoted herself to working against the exploitation and trafficking of women and children, working to help urban and rural poor in one of the poorest countries in Asia, and encouraging women to become active in the country's male-dominated political arena. Within 10 years, she would become an advisor to the government and eventually win a seat in the National Assembly. Soon thereafter, her political ascent culminated with her appointment as the Minister of Women's and Veterans Affairs, one of only 2 women in the cabinet. As a minister, she campaigned against child abuse, marital rape, violence against women, human trafficking, and the exploitation of female workers. She also helped draft the country's law against domestic violence and negotiated an international agreement with Thailand to curtail human trafficking in Southeast Asia. She served as a minister for 6 years before finally stepping down in response to the rampant corruption that pervades Cambodian politics. Her voice, however, has been far from silent, particularly with respect to women in politics. Encouraging women to run as candidates in local elections became one of her biggest rallying points. In 2002, during what were the first local elections in Cambodia, nearly 25,000 women became candidates, and more than 9% won. Loosening the grip of an authoritarian coalition on Cambodia's electorate is a slow and arduous process, but she insists on fighting on. She knows that the best way to help her native country is to travel throughout Cambodia, listening and talking to its citizens. She insists on the right to live a life free of fear and violence, something that most of us take for granted. I don't choose to live in fear, she says. Fear won't change anything. Nơi Campuchia krau te pi chine dom nang ri nei kana pa prachang ne srei mu sukhu ko treu ki skwal tha chine him padang to tang prachang nang lok nayoរដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនជាអ្នកដឹកនាំយុទ្ធនាការរំដោះទីលានប្រជាធិបតេយ្យរហូតដល់អាជ្ញាធរចាប់ដាក់គុកព្រៃសរនៅកម្ពុជាដែរអ្នកស្រីក៏កំពុងតែប្រឈមមុខនឹងការដកអភ័យឯកសិទ្ធិតំណាងរាស្ត្រនិងអាចត្រូវគេចាប់ដាក់គុកឡើងវិញទៀតប្រសិនបើគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរបស់អ្នកស្រីមិនព្រមសម្របសម្រួលតាមផែនការដែលលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនចង់បានឬក៏គេហៅតាមភាសាម្យ៉ាងទៀតឲ្យព្រោះស្ដាប់បន្តិចថាជាវប្បធម៌សន្តានានោះនៅឯក្រុង San Francisco នៃសហរដ្ឋអាមេរិកឯនេះវិញ
អ្នកស្រីមូសុខួរត្រូវបានគេទទួលស្គាល់និងចាត់ទុកថាជាបុគ្គលដ៏ឆ្នើមមួយរូបក្នុងការតស៊ូដើម្បីបុព្វហេតុលើកស្ទួយសិទ្ធិមនុស្សនិងសិទ្ធិរបស់ស្ត្រីនៅរាត្រីថ្ងៃសុក្រទី7វិច្ឆិកានេះសាកលវិទ្យាល័យរដ្ឋ San Francisco បានសម្រេចជ្រើសរើសជាផ្លូវការចាត់ទុកអ្នកស្រីថាជាជនគំរូជាជនមានស្នាដៃល្បីឆ្នើមហើយឆ្លាក់ឈ្មោះអ្នកស្រីលើជញ្ជាំងកិត្តិយសជាមួយនឹងវីរៈជនល្បីៗដទៃទៀតនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគេបានរៀបចំពិធីលៀងសាយភូជដ៏ធំសម្បើមនៅក្នុងសន្តាគារដ៏ល្អដាច់គេមួយនៃក្រុង San Francisco ដើម្បីចូលរួមសាទរអ្នកស្រីដែលបានទទួលកិត្តិយសដ៏ប្រពៃនេះ Musokua ក្រោមស្នូទះដៃយ៉ាងយូរនឹងកងរំពងអ្នកស្រីមូសុខួរបានឡើងលើវេទិកាទទួលយកគោរមងារកិត្តិយសនេះដែលគេឆ្លាក់លើឈើប្រណិតមួយផ្ទាំងបន្ទាប់មកអ្នកស្រីបានឡើងថ្លែងប្រាប់អ្នកចូលរួមក្នុងពិធីដែលមានគ្នាប្រមាណជា 1000 នាក់ជាភាសាអង់គ្លេសថាការតស៊ូទាមទាររកយុត្តិធម៌គឺជាការប្រែក្លាយជនរងគ្រោះឲ្យទៅជាជនតស៊ូដើម្បីជីវិតរស់នៅហើយជនដែលតស៊ូដើម្បីជីវិតរស់នៅទាំងនេះត្រូវការតតាំងដើម្បីឲ្យគេស្ដាប់ឮនៅការទាមទាររបស់ខ្លួន Fighting for justice is about making victims become survivors and survivors need their own voices. Building democracy is about standing firm. អ្នកស្រីបន្តថាការកសាងប្រជាធិបតេយ្យគឺជាការហ៊ានងើបតស៊ូប្រឆាំងដោយមិនចុះញ៉មដោយឈរលើគោលការណ៍ជាក់លាក់នោះគឺគោលការណ៍ការការពារសិទ្ធិមនុស្សនិងសិទ្ធិសេរីភាពដែលរួមមានសិទ្ធិក្នុងការបញ្ចេញមតិនិងសិទ្ធិក្នុងការនិយាយស្ដីនេះមិនមែនជាលើកទី1ទេដែលអ្នកស្រីមូសុខួរទទួលបានកិត្តិយសលើឆាកអន្តរជាតិបែបនេះកាលពីឆ្នាំ2005អ្នកស្រីធ្លាប់បានគេជ្រើសតាំងជាបេក្ខជនសម្រាប់តំណែងជ័យលាភីរង្វាន់ Nobel សន្តិភាពក្នុងចំណោមបេក្ខនារីដ៏ល្បីឈ្មោះនៅលើពិភពលោកកាលពី39ឆ្នាំមុនគឺនៅឆ្នាំ1976ក្នុងវ័យ22ឆ្នាំអ្នកស្រីមូសុខួរបានចូលរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យ San Francisco នេះផ្នែកចិត្តវិទ្យាបន្ទាប់មកទៀតអ្នកស្រីបានទៅបន្តការសិក្សាថ្នាក់អនុបណ្ឌិតនៅសាកលវិទ្យាល័យដ៏ល្បីឈ្មោះមួយទៀតផ្នែកកិច្ចការសង្គមថ្មីត្បិតតែអ្នកស្រីបានរៀនចប់នៅសាកលវិទ្យាល័យនេះជិត40ឆ្នាំទៅហើយក្តីគេឈ្មោះនឹងស្នាដៃរបស់អ្នកស្រីត្រូវគេចងចាំនិងកត់សម្គាល់ហើយត្រូវគេស្វះស្វែងរកអ្នកស្រីទាល់តែឃើញដើម្បីលើកសរសើរនិងផ្ដល់កិត្តិយសជូនផ្ទាល់តែម្ដងនាយកនៃការិយាល័យទំនាក់ទំនងនៃសាកលវិទ្យាល័យ San Francisco លោក Douglas John Homke មានប្រសាសន៍ថាលោកខំស្វះស្វែងរកអ្នកស្រីគ្រប់វិធី Well, we've been trying to locate her for at least 3 to 4 years. And the last លោកថាលោកមានលេខទូរស័ព្ទចាស់ដែរតែហៅមិនចូលអាស័យដ្ឋានសម្រាប់ផ្ញើសម្បត្តិក៏មិនមានលោកស្វះស្វែង 4-5 ឆ្នាំទើបរកអ្នកស្រីមូសុខួរឃើញលើបណ្ដាញទំនាក់ទំនង Facebook is how we were able to get in contact with her. លោកបន្តថាការដែលរកអ្នកស្រីឃើញហើយបានអញ្ជើញអ្នកស្រីឲ្យមកទទួលកិត្តិយសជាជនឆ្នើមឆ្លាក់ឈ្មោះលើជញ្ជាំងកិត្តិយសនេះគឺជាមោទនភាពណាស់របស់សាកលវិទ្យាល័យលោកត្បិតការបណ្ដុះបណ្ដាលនិងគុណធម៌ទាំងឡាយដែលសាលាបានផ្ដល់ឲ្យត្រូវបានអ្នកស្រីយកទៅអនុវត្តដើម្បីបុព្វហេតុយុត្តិធម៌សង្គមនិងការផ្លាស់ប្ដូរ For us it makes us very proud to see that the education and the values that we were teaching were put into practice by Sakua ងាកទៅអ្នកស្រីមូសុខួរនៅលើវេទិកាកិត្តិយសឯនោះវិញនៅក្នុងទឹកមុខពោពេញទៅដោយមោទនភាពអ្នកស្រីថ្លែងប្រាប់អ្នកចូលរួមអបអរសាទរអ្នកស្រីថាអ្នកស្រីត្រូវបានអាជ្ញាធរចាប់ដាក់ពន្ធនាគារដោយសារតែអ្នកស្រីហ៊ានងើបតតាំងជាមួយលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីទាមទារឲ្យគេបើកទីលានប្រជាធិបតេយ្យឡើងវិញដែលគេបានបិទបន្ទាប់ពីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនាំគ្នាធ្វើបាតកម្មអស់រយៈពេលជិត1ឆ្នាំដោយមានក្រុមបាតកោចូលរួមរាប់សែននាក់ពេលខ្លះឡើងដល់ខ្ទង់លាននាក់ to occupy Freedom Park for almost a year because the people, especially the youth of Cambodia, want change. នៅចុងបញ្ចប់នៃសន្ទរកថាប្រមាណ3នាទីរបស់អ្នកស្រីមានប្រសាសន៍ទាំងអួលដើមកម្ដងថាអ្វីដែលអ្នកស្រីទទួលបាននៅពេលនេះអ្នកស្រីសូមឧទ្ទិសជាពិសេសដល់មិត្តរួមការងារនិងសហការីរបស់អ្នកស្រីដែលកំពុងជាប់ពន្ធនាគារនៅឯប្រទេសកម្ពុជាដោយសារតែពួកគេមិនព្រមចុះញ៉មនឹងការជិះជាន់គៀបសង្កត់
នឹងរស់នៅក្រោមរបបប្រជាធិបតេយ្យមួយដែលមានតែឈ្មោះ And this is especially for my friends, for my colleagues who are still in jail in Cambodia for refusing to give in to oppression and a facade of democracy. I thank you. ខ្ញុំជួនច័ន្ទបុត្រ វិទ្យុអាស៊ីសេរីរាយការណ៍ពីក្រុង San Francisco